api. Lah gila gila. Gila. Lah gila. Nah, ketemu karo Jayus Tube Mas Yosika. Di acara mantenan nih temen sendiri ki mau acarane delalah ora semayan cethuk nyoteng aku gano. Aku moto ya. Oh ya moto ya. Jadi pokoknya sing ngurung subscribe sih, terus engko ikuti IG ku jenenge Karnawa Podo. Mas Jayus juga rencana ingin membuat kaos. Doakan teman-teman didukung, semoga yang minat pokoknya Bisa pesan ya. bisa pesan. Mohon ya komen dukungannya, setuju apa enggak Mas Jayus akan buat kaos ya, Ciri untuk- khas Jayus ciri- Tube. ciri khas Jayus Tube dengan topengnya. Pokoknya ini ada yang baru, Ya. nggak tahu kapan. Oh ya nek nanyain Facebooknya Mas Yosika namanya Jayus Tube. Ya, Facebooknya. Facebook saya Jayus Tube ya, tapi nama asli saya Yusika. Nek anu nih apa ya? Instagram. Instagram Yusika Ponorogo. Oh gila. Oke. Oke, matur nuwun ya. Selamat ketemu lagi.
Iki lho. Masuk sup. Singo barong putrane nangis. Iki lera di pernah nekono Sewan Dono. Nah, yang betul. Gerumbian. Kaya milih sing ayu ngono. Singo barong wangsul datang papanipun minggah panggung.